Surilang jot-jotan, burung dara burung merpati, burung dara burung merpati. Surilang jot-jotan. Gua nyisir dulu ah. Ada si orangnya ya? Gua terpaksa gue sana juga. Ada orangnya nggak sih? Poncum nonton film cinta. Banyak orang berebut kentang. Assalamualaikum, Bang Anton Porika. Bang Mut baru datang. Yeah. Lu ngapain dalam ngeremet? Salah. Buset, pakai lu pakai apa itu? Ini pakai baju apa nih? Lu yang ketinggalan, zaman now. Nih, zaman sekarang. Bangun. Yang pakai baju Betawi nggak begini modelnya. Nih, Sadariah nih, contohnya nih. Kita harus melestarikan yang namanya budaya Betawi. Jadi gua salah ini? Salah. Pasti gua udah bagus banget. Itu mah zaman sekarang. Lu ketemu kondangan nih? Bini lu mana lu aja? Aneh panggil bini dulu ya. Bini dandan lama banget. Udah panggil bini lu? Lu panggilin, aneh pantunin boleh. Iya, gue minta pantun lu gimana? Iya. Rawa bebek, rawa itik. Apa? Bisa nggak banyak kurang bertingkat. Neng Rika yang cantik. Ayo kita berangkat. Ya Allah bang, sabar dikit kenapa bang? Lama banget dandan aja dah. Kan aye dandan cakep gini buat apa? Selama 2 kali. Sini. Lu kalau gue panggil, itu bini lu? Iya. Mancing di mana dapetnya? Buset, sebelah. Cakep juga ya? Iya. Aduh, ayo kambing. Nah ini dia ngapa pakai begini sih bang? Zaman now. Ganti. Oh jelek banget nih, Aye punya pantun nih bang. Jalan-jalan ke Cikini cuma buat cabut gigi. Lestarikan pakaian ini. Kalau bukan kita siapa lagi bang? Kayak Aye. Orang Betawi bang, Aye kagak mau pakai baju kayak seragam, pakai rok, pakai selendang, kan cakep bang. Lu protes aja gua kapan ngomongnya? Ya Aye selalu malu-malu begitu, orang Betawi bukan? Cepet ganti dah, ganti. Ya, boleh juga sih. Nah iya. Ya. Sekarang gini lah, kalau lo mau pergi sama bini lo, tungguin gua di sini. Ya, jangan ditinggal. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya bang, udah bang. Orang juga. Sayang disayang, saya menyanyi memang sengaja, aduh sayang. Sayang, aduh sayang, sayang, aduh sayang. Untuk menghibur hati yang risau. Surilang jot.